4 señales de que tu perro es feliz. 4. Una de las señales más claras de un perro feliz es cuando tu perro muestra su barriga demostrando confianza en ti. 3. Es cuando corre a gran velocidad y realiza cambios de dirección frecuentes para liberar energía de manera divertida. 2. Los perros felices tienden a dormir entre 12 y 14 horas al día, indicando comodidad y salud. 1. Es la expresión de ojos lentos. Esta se produce cuando sus ojos están entreabiertos, revelando un estado de relajación que es un fuerte indicativo de su comodidad y bienestar. Suscríbete para más contenido. Hasta la próxima.